Mi pawlkhat in i kam hong laksak cih dan khawng a om thei diam? An hau mahmah, daupai mahmah, kim lai, kiam vat cih khawng om thei hi. Tua bang mite Jesu sungah a kisiangsak thei diam? Kisiangsak thei lo ding hiam? Hih dotna kam tawh kisai, kam hong kilaksak, tangthu khawng le video khawng a kizaihte dan hi leh mi khat i a hatna laksak, mi khat i a vang, ahih kei leh a ai laksak, tua dan mah in a mi khat i a kam laksak cih dan pian leitung mite i upna hi a, hih upna pen amah le amah thu a hong piang tawm ahih kei leh, upna mawkmawk hi lo in a, theology tungah kinga mahmah hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. Kam cih pen bang hangin kam ki-up hiam cih leh leitung pen a bawl om lo, a uk om lo, na khempeuh by chance, mate na khempeuh amah thu le amah thu a hong piang ziauziau, hong piang ziauziau, kam nei pa ding hi teng piang, kam nei lo pa ding hi teng piang cih dan a, na khempeuh pen kigel lo in, a patna pan tawpna dong kimukhol lo in, a bawl om lo in, tua banga na khempeuh amah le amah hong piang cih upna a neite i kiang pana hong pai hi diak hi. Kawlgam bang hi leh hih Kawl biakna Buddhism bangah hih kammal pen om pha mahmah in a, zong, i ci khuadak ziau le hang a manna ciang khat bang om leh kilawm mai hi. Ahi zongin hi lo hi cih tua i phawk ding deih masa hi hang. Bang hang hiam cih leh kam cih pen na khempeuh by chance amah thu le amah thu hong piang tawm hi cih upna hi a, ahi zongin Lai Siangtho i et ciangin a Pasian in a kipat tungin a vantung le leitung bawl a, tua ciangin a leitung a bawl ma nangawnin leitung bei hun ding, leitung a pian ma nangawnin a leitung bangtan om ding cihte na khempeuh a gelsa hi a, kua teng om ding a, kua teng piang ding a, bang teng piang ding cih a kipan na khempeuh a gelsa ahi hi. Tua ahih manin Pasian i muhna panin a etsak le hang, a tung panin a ensuk le hang, Pasian a dingin a, hun cih bang om lo a, hun pen ama bawl hi. A om nai lo pana a bawlte lakah hun zong khat hi a, tua hun sungah nate hong piangto pen a tunglam pana ente a dingin a, bangci a hun sungah a piang, ama hun hunah a piang cih hong hi lo ding hi. Ahi zongin a sung pana, gamlapi a mu lo ei mihingte in hi leh tua gentehna tun kei kiangah kei nuntakna hi hong piang, zing ciang hi hong piang, thai ciang hi hong piang, ken mukhol lo ka hih manin kei a dingin a kam cih dan, ka kam phat leh, ahih kei leh ka kam siat leh cih dan tawh kibang pian hi. Ahi zongin tena i gen mah bangin a Lai Siangtho i et ciangin a, kam cih bang om lo hi cih a masa in i phawk ding deih hi hang. Tua ahih manin a kam hong kilaksak cih bang om thei lo ding. Kam om lo ahih manin a, a om lopi hong kilaksak cih bang a om thei lo ding hi pah hi. An hau mahmah khat, a daupai mahmah khat, sumbawl paibawlna a, a ci thei mahmah khat, nuam a sa mahmah khat, thakhat thu in a beimang, tolmang, ahih kei leh summang, tua ci thei kha mah ding hi. Ahi zongin a tuate khempeuh zong Pasian geelna hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi in, leitungah i suah cil in a, puan silh lo in a, i guaktang sitset in i suak a, i guaktang sitset in a leitungah i tung hi. In tua hi ahih manin a, i guaktang a leitungah a pai, leitungah a tung i hih manin, i guaktang in i om kei liang nak leh, i om kei liai nak leh maw, ahih kei leh puan silh khat silh nih i silh nak leh, zi nei ta nei a i om nak leh, ahih kei leh lawm le gual nei a i om nak a leh i kipatna sangin a nei zaw hi hang. Beitawl cih bang om lo hi. Bang hang i kipatna pen bangmah lo ahih manin a, bangmah lo i tun dong tua banga, i kiam kiam cih hangin a kikiam siang hi het lo hi cih zong i phawk ding deih hi hang. A tawpna a bel, kiam phalua kisa in a, a dam mahmah khat zong a zing ciang a si ziau thei. Tuni a dam mahmah khat zong tuzan sungah na si ziau thei. Tua hi in a, Pasian i ciangtan hun, Pasian i gel hun a tun ciangah a kisi hi a, ahih kei leh tua neih le lamte zong Pasian in hong piak leh a kingah hi in a, hong piak kei leh a kingah lo hi in a, diakdiak ei thu umte maw. Pasian in kilawm a sa a, kul a sak leh hong pia, kul a sak kei leh hong pia lo hi ziau. Tua hi in hong pia pa i thu thu a hong kipia hi in a, kam i neih mana a ngah cih bang hi lo hi hang cih tua zong i phawk ding deih hi hang. I kam, kam ci ni in kam a om bang hi leh, kam hong kilaksak ahih kei leh kam sia lua kisa a kisi ding ahi zongin a, den a i gen, tua Pasian i gelsa a tangtung hi lel a kam hong kilakkhiatsak hi lo hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Tua hi in hih tengah dotna en kik le hang. Mi pawlkhat in i kam hong laksak cih dan khawng a om thei diam? Om thei lo hi. Bang hang om thei lo? Kam cih bang om lo hi. A hau mahmah, daupai mahmah kim lai, kiamvat cih khawng om thei hi. Hi mah hi, kiamvat lua kisa, a si ding vive hi a, leitung a luah ding khat beek zong i om kei hi. I kam pat mahmah le Philippi 6 dum khat i ngah ding a, tua nangawn a sawt lo in a hong kisuan khia lai ding hi. In, i kiam ding pen theihsa hi, kamsiat man hi lo hi, mawhna hanga kisi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Mawhna zong kam neih loh man hi tuan lo lai hi, kam hi lo hi. Tua bang mite Jesu sungah a kisiangsak thei diam? Kisiangsak thei lua hi. Koici banga kisiangsak thei? Sathau zut in a lu pana a khe dong zut cih taka zut in, thu ngetsak in a, zut zut in tua banga siangsak maw? Hi peuhmah lo hi. Lai Siangtho in a mi i siansak zia ding hong gen hi. Johan a lian 17, a neu 17 pan 19 ciang hong sim ding hi. Johan a lian 17, a neu 17 pan 19. Na thuman thutak tawh amaute siangthosak in. Na thu in thuman thutak ahi hi. Leitungah kei nong sawl mah bangin ken zong amaute leitungah ka sawl hi. Thuman thutak tawh amaute a kisianthosak theih nadingin amaute kikhualna in keimah zong ka kisiangthosak hi, ci hi. Tua hi in kisiangthosak thei, bang tawh kisiangthosak thei, sapiangte, sathaute, a tuamtuamte hi lo in a, Pasian kammal Lai Siangtho tawh kisiangthosak thei hi hang. Tua Pasian kammal Lai Siangtho simin, ahih kei leh za in i om ciangin a, Jesu Khazih i um thei a, Jesu Khazih i up ciangin a, Kha Siangtho in hong tenden, hong siansuah, Jesu siangthona hong kipia ahih manin a, tua Pasian kammal in hong siangthosak ahi hi. Tua i dinmun i hihna tawh Jesu i upna hanga sianthosakna i ngah banah nisima a siangtho toto dinga zong Pasian in a hong deih ahi hi. Peter masa lian 1 a neu 16na bang ci hiam cih leh, kei ka siangtho bangin no zong na siangtho un ci. Tua hi in a masa in a Pasian kammal, Lai Siangtho, Pasian kammal in a Pasian thu in hong siangsak. Tua Pasian thu in hong siansak khit ciangin a, ei siangtho man ei hanciam zawh thu hi lo, Jesu hoihna, Jesu siangthona hong kipia, hong kisilhsak, hong kitangsak. Tua Jesu siangthona tawh i dinmun i hihna bangbanga Pasian muhna ah a siang i hi hi. Tua Pasian muhna i sianna ah leitung pan hong la nai lo ahih manin nisimin i nuntakna ah Pasian tawh a kisuan, Topa Jesu tawh a kisuan a i nuntak toh ding, siangtho nuntakna ah i kalsuan ding Pasian deihna ahi hi. Kei ka siangtho bangin no zong na siangtho un. Pasian tawh kalsuan in, Pasian thute i lungsim sungah koih in, i mawhnate pel in a Pasian deih bangin nungta lehang siangthona lamah a kizui hi a, nisim nuntakna zong a kisiangthosak toto hi hang cih i phawk ding thupi hi. Tua hi in Pasian thu lo ngal in a hong siangsak thei lo hi. Dena i gen, sathau kizut pongmawkna, tui kibuah pongmawkna, kia, luzang pana khetaw dong bang hiam khat kizut pongmawkna cih bang tawh a kisiang thei hi lo hi. Pasian thu hi. Tua dan mah in a, dawimangpa i gam zong, ahih kei leh dawi hawlkhiatna, khua siansuahna, inn siansuahna cihte zong thatang tawh, ciang khat peuh tawh, boksing peuh tawh, bawhlung suih peuh tawh, ahih kei leh, Halleluiah sagih vei cihna peuh tawh a kisiangthosak thei hi lo hi. Hih khua i siangthosak nop a leh hih khua ah Pasian thu gen ding hang a, mi khempeuh in a Pasian thu um leh hih khua pen a siang ahi hi. Tua bangah a up khit uh ciangun a Pasian thu tawh nungta in kalsuan, nisimin tua bangin kalsuan to le uh, Khazih sungah a picin lam, siangtho semsemna lam a manawh to hi. Tua bek tawh kisiangthosak thei hi hang. Thatang tawh dawimangpa khawng neu bawlin, dawite, sikhate ci mai ni, zahpih bawlin, bangmah thei lo dan, bangmah hih zo lo dan a pum simin, pum hawlin cih bang mawkmawk dawite a nuih uh za lel ding hi. Amau i kihtak pen bang hiam cih leh Pasian kammal ahi hi. Pasian kammal a zak uh ciangun a lau in kiling uh hi. Tua ahih manin hih tangah Topa Jesu in a na thu in a hong siangthosak a cih mah bangin a Pasian thu tawh siangtho ding. Pasian thu i zak ciangin ah i mawhnate kiphawk thei hi a, i mawhnate i kiphawk theih ciangin mawhna pan a hong gumkhia, hong tankhia pa thei thei in ah, tua ciang Kha Siangtho nasepna tungtawn mah in um thei in ah, tua i up theih khit ciangin mawhna pen mawhna bangin mu in nusia thei in ah, siangthona pen delh nuam ta in hanciam in siangthona lamah a nungta i hi hi. Pasian thu lo tawh revival cih bang om thei lo a, revival thatang ngah sawm cih bang zong om thei lo hi. Pasian thu in mimal nuntakna hong khel kul hi a, Pasian thu in nisimin ah hong makaih a kul hi. Pasian thu theihna, Pasian thu limtaka sinna, Pasian thu limtaka simna lo tawh tua banga siangthona zong om thei lo hi. Pasian thu bek in ah hih pen mawhna hi ci-a hong phawksak a, hih pen i zuih ding hi ci-a hong phawksak hi. Pasian thu bek in hih pen hong hilh ahih manin ah, tua Pasian thu banga i nuntak ding, tua hi leh tua tungtawn ah a kisiangthosak, siangthosakna a ngah hi hang cih zong i phawk ding deih hi hang. Korintu masa lian 1-na sungah en le hang, a neu 3 pan en suk le hang. Paul in Korintu pawlpite kiangah, note Khazih sungah sianthosakna a ngah mi siangthote aw ci. Tua hun laitakin ah Korintu khua pawlpi mite khami lo vangbang het lo hi. Sami thei mahmah uh a, amau tum taktek a a kiphasak le a lian nuam le a hi nuam vive hi in ah, a haitat mahmahte uh ahi hi. Ahi zongin Jesu um khin uh, piangthak khin uh ahih manin ah Paul in ah, no Khazih sungah sianthosakna a ngahte aw, mi siangthote aw ci-in ah sam ciatciat hi. Tua hi in Khazih sungah Khazih thu Pasian kammal tungtawn in ah sianthosakna i ngah hi. Tua sianthosakna i ngah khit ciangin ah nisimin a siangtho nuntakna ah i nungta thei a, Jesu Khazih sut semsemna lamah i nungta thei hi. Tua bek tawh kisiansuah thei hi hang cih i phawk ding deih hi hang. Tua hi in tua bang mi Jesu sungah a kisiangsak thei hiam? Kisiangsak thei hi, Pasian kammal tawh. Kisiangsak thei lo ding maw? Hi lo, kisiangsak thei, Pasian kammal tawh. Tua hi in na kam hong kilakhiatsak ei ci-a va phuisam kei, ahih kei leh thu va ngetsak ziauna cih bang tawh a kisiangthosak thei mawkmawk ding hi lo hi. Thu va ngetsakna ziau tawh i thungetna Pasian hong dawng kha mah inteh, ahi zongin siangthona cih pen Pasian thu tungtawn a hong pai ding, pianthakna tawh kipan ding hi a. Tua khit ciangin nisim nuntakna ahi hi. Thakhat thu ah Kha Siangtho ngah in ah siangtho lo mahmah in cih bang om thei lo hi. Lai Siangtho sungah Kha Siangtho tawh kalsuan nading, khami nading ahi zongin siangtho nadingte hong gennate ah nisim nuntakna vive a hong gen hi cih zong i phawk ding deih hi hang. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.